pogrubai belai panda tei tinoro mare haduk youth tipra borthani wngoi chung borokni tubamung bai tei tini chungdo to sabakta kok khlaimani bisitui chung tini mask tai je tini tuksak sanitizer chung rinai oमफ्राय tini chung tinoro mare haduk habiwa kok khala chung mask tai sanitizer baknai baknani khatingo chung tengri rinai tini chung wall sukna tini wall murder tini oमफ्राय chung abno rup khawina tini chung tini nana berisik borok bini to chung pula tengnai hake nana no mask kai thurnai yang of safety punya kan tangsa sure yang of safety punya không mình không có nó mai ya mà nó bị cho đi đồng còn lo mà mai ya à bên trái hay bên phải bên nào yang go tu deh yang puri kai dong ne dan olah sini kota ibu tamu mau jadi muka kumna nang itu nah di mas nah dunia semua tinggal orang जों tini ro jorani khorang pogrubai sinje poddubil lam saite sini marhaduk tipramo thayut milugui जों tini ro corona virus ni hamnani hamgraini bagai sin borong जों tini mask tei sanitizer baklaika nge जों tini ro corona virus ni bagai mask sanitizer baklai जों kaham response formakha nge tei omno sarabo जों tei sin borok baksau mangsgo जों berma kran aitok sakha nge sin corona virus ni ko haibano corona virus tu sini amo ati changon bai eblo karang corona virus to jesa borok sabon habun gabono tini जों tini borok sin borok nobo bujri kate जों kono awareness khari gaje corona virus ko जों bahai ke जों borok no kisa corona virus haslo ke toniman abon tilai जों tini mask sanitizer bago hambai